Sa mga pangyenot na bareta, 240,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na recover sa operasyon sa Daraga. Mga dekalibreng badil, bala asin pampasabog na recover sa Sorsogon. Babayi gadan kan malamos sa Camarines Sur. Asin tourism workers sa Bakakay pigpasaerarom sa water search and rescue training. Maray na hapon, Martes, Marso 21, taong 2023. Unina mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas 300,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na recover sa Daraga. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Uminabot sa 50 gramo ning pigtutubod ang shabu na may market value na 340,000 pesos. Ang nakumpiskar kang otoridad sa bypass operation sa sarong hotel sa barangay Tagas, Daraga, Albay. Target kang operasyon, ang 45 anyos na si Rene Bermeo kang barangay Pawa, Legazpi City, na napag-araman na sarong drug surrendery, asin pirang aldaw man na pigmamanmanan kang otoridad. Pasado alas 5 ning hapong kang Biyernes, Marso 17 kang ikasarang operasyon. Nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang siyam na transparent plastic sachet. Laug ang pigtutubudan na shabu. 8,000 pesos na ginamit bilang bypass money. Asin iba pang drug paraphernalia. Dito siya nagbebenta sa isang hotel dito sa Daraga. Hindi ko napapangalanan yung hotel. Doon namin siya, month-long namin siyang kini-case build up, binabantayan. Yung kanyang mga galaw, kaya kaya nasakote siya. Nasa kustudiyan ng unyang kang nasambit na hipatura ang nakumpiskar na droga. Asin ang sospek na nasa angatanan ng kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ipundo na nindaang sa indang maraot na gibo kasi sooner or later, madadako po sindakan sa tuyang mga kapulisan digdi sa Daraga. Ang epekto kang droga, especially sa mga kabataan, mararaot po ang sa indang futuro. Kaya imbis na maggamit ka mong droga, mag-adal na sa nang tultol para magkaigwaning magayo na kinabukasan. Ngunya na bulan, inina ang pantulong operasyon kang Daraga Municipal Police Station kontra illegal na droga, asin pandua sa may pinakadakulang kantidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga dekalibreng badil, mga bala asin mga pampasabog na subuot gagamiton sa insurhensya na recover sa Sorsogon. Detalye sa report ni Miriam Manalili. Tuminambad sa otoridad ang nagkapirang kalibre nin badil, mga bala, asin pampasabog makalihis na magpositibo ang sumbong kan sarong suminukong miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG dapit sa nakalubong na sarong drum sa barangay Kalmayon, Huban, Sorsogon, laog ang mga nasambit na gamit panggera. Marso 18 kan magsuko sa 9th Infantry Battalion Philippine Army ang sarong alias Kagohan na miyembro kan Platoon 1 Larangan 2 Committee Probinsya 3. Kasabay kan sa iyang pagsuko, ipigsumitirman kainian pagsadiring kalibre 38 revolver. Sigun kay Captain Frank Roldan, kawaranin sarong taramon asin asistensya gikan sa mga pag-iribang CTG ang rason ni alias Kagohan ngani magbaliklado na sa gobyerno. Sa katunayan, sinasabi niya nga na hirap at gutom daw yung sinasapit nila doon at yung pangako ng NPA na mabigyan sila ng supa meal or yung suporta sa pamilya ay hindi naman natutupad, gawa ng nagkukulang na daw sila sa resources. Kaya nakita niya na hindi na kayang tustusan yung mga pangangailangan ng pamilya niya. Kaya naisip niya na magbaba na lang at magtrabaho na lang ng maayos para mabuhay niya yung kanyang pamilya. Yung drum ay naglalaman ng isang M1 carbine, isang AR-9, isang KG-9, molotov or yung mga pampasabog, mga bala ng M16 and yung mga gamit pang medisina o pang mga medical paraphernalia
Sa ngunya, nasa 22nd Infantry Battalion na ang mga nakuwang gamit panggera asin nakatalaan na ipadara sa PNP. Ipapasaira man ang mga armas sa investigasyon nga ni isihon kung nagamit man sa krimen. Mantang ipapasaira man sa custodial debriefing ang nagsukong rebelde. Nasa custody ito ng 22nd Infantry Battalion ngayon for interview and for debriefing. Magkakandak ito ng custodial debriefing before siya i-enroll sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program, na kung saan makakakuha siya ng mga benepisyo galing sa ICLIP. Nangapodan man si Roldan sa mga natatada pang miyembro kan rebeldeng grupo, magbaliklado na sa gobyerno asin tunungan na ang salang ideolohiyang buhay sa naman nin tawo ang nagiging karibay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Mga personang may kinaaraman sa turismo ang trabaho pigpasairarom sa Water Search and Rescue o WASAR training sa Bakakay. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Ngani masigurong salbado ang mga turista na makararigo sa mga resort sa Bakakay, Albay, urog nangon niya na summer, kasuod Marso 20, ipiglunsar kan Bakakay Municipal Tourism Office ang sa indang Water Search and Rescue o WASAR training. Piling empleyado kan LGU, tourism workers, magin ang mga nagkapirang lifeguards ang naimbitaran. Sigon kay Richard Beher, Tourism Operations Officer 1 kan Banwaan, bentahin ng gad na igwang hirarom na kaaraman, urog na pag-abot sa mga lakdang na makakapagsalbar nin buhay nin tawo. Ngayon po kasi darating na summer, lalo na mag-Holy Week, dumaragsa po ang mga turista dito sa Bakakay. Marami tayong mga coastline area, may black sand beaches po tayo and white sand. Kaya po dapat po ihanda natin ang mga tourism worker natin, barangay officials para po sa darating na ganitong mga events. Katuwang kan Tourism Office and Coast Guard Bicol na nangenot sa manlain-lain na lectures as in physical activities, arog kan water entries, rubber boat handling, as in life-saving technique. Saro sa mga tutok sa pagtukdo, si Coast Guard Petty Officer 1, Ryan Juneda kan Special Operations Group Bicol. Ang mga tinuruan po namin sir ay yung mga lifeguard po ng mga resort. Ang may makakatulong ito sa mga turista natin na papunta dito sa LGU Bakakay dahil meron na po silang lifeguard ang mga resort po nila. Madurar ang WASAR training sundo sa Biyernes, Marso 24. Mientras tanto, sa parehong objeto, padagos man ang ginigibong monitoring as in inspection kan Bakakay MPS sa mga resource na makukuha sa saindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Babayi gadan kan malamos sa Camarines Sur. Asin maniba-ibang talento kan hubines pigbida sa aktibidad kan BFP Bicol katakod kan Fire Prevention Month. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Babayi gadan kan malamos sa irigasyon sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Ann Imperial. Gadan ang 26 anyos na si Grace Briones kan mabutod sa irigasyon sakop kan Barangay Agpo, Lagunoy, Camarines Sur, alas 4 nin hapon kasaudma Marso 20. Sa inisyal na investigasyon, huring nahiling ang biktima lunad kan pigpapasadang padyak asin pauli inasa sa indang residensya. Nasa impluensya maninalak ang biktima na pigtutubuda na posibleng nahulog sa irigasyon na naging kausa kan sa iyang pagkabutod. Alas 5 na nin hapon kan ma-recover ang hawak ni Briones. So kang aldaw pong ito, sabi kang mga nakahiling, burat da po ini, nakipag-inuman, and habang pauli na siya, siguro hulog siya duman sa kanal. Kasi itong kanal pong ito, pasiring po ito duman sa may senda, duman po ang way. Siguro po sa kaburata, dahil niya na kaya duman sa tubig. Sigun kay Lirag, may kaninan sa pag-iisip ang biktima na bistado man bilang padyak driver sa lugar. Sa inisyal na investigasyon, mayo man na nahihiling na foul play ang otoridad. Ang Lagunoy Municipal Police Station po padagos na nangangapudan and nagtataon ng abiso sa mga labos na residentes ng Lagunoy. Kung mag-ingat kita, so kung dahil tayo maiwasan mag-inom, so tama lang. And tawan taning dikit na kusog para makauli. And isipon ta po, pero sa itong kaligtasan kasi may mga pamilyang naghahalat sa tuya. Sigun sa hipatura, ngunya na taon, ininaan pantulong insidente nin pagkabutod sa banwaan. Nakapatente naman sa indang residensya ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University intern. Duwang insidente nin kasulo na itala naman sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Kinauning kalayo pasado las 8 ning banggi kang Domingo Marso 19. Ang simbang kang St. Francis of Assisi sa Barangay Cambalidyo, Libmanan, Camarines Sur. Sa inisyal na investigasyon kang BFP Libmanan, nagluluwas na posibleng ang may sindi pang kandila ang pinunang kang kasulo. Gibo sa light materials ang parokya kaya marikas na luminakop ang kalayo. Apwera sa madistansya ang lugar. Naging pasakit man sa BFP ang piyot na dalan pasiring sa nasusulong parokya. Actually, late reported siya, sir, dito sa Ampangan ng Libmanan, sa Bureau of Fire. Kahapon namin nalaman na may nagkaroon palang sunog doon. Kaya yung truck natin doon. At ang layo niya is mga 25 kilometers, mga ganito. Sa investigation po, sir, nagsimula ang sunog doon po sa ginawa nilang candle rack na pinapatungan po ng mga kandila, sir. Po, yung candle rack natin is nakadikit talaga doon sa right portion ng chapel. Maswerte man na daing ibang nadamay sa insidente. Nasalbar man ka mga residentes ang mga gamit sa loob ng parokya, maging ang mga imaheng digdi. Poko mas o menos alas 12 namang kasubong maagahon Marso 21, nasulo man ang sarong warehouse sa Barangay Cararayan, Naga City. Sigun kay Naga City Fire Marshal, Fire Chief Inspector John Paul Mendoza, 20 minutos na nagdurar ang kasulo. Natulos manindang na po hulitara ng distansya sa sendang hipatura. First alarm lang naman po kasi within Naga and dahil man po kita nangaipon ng tabang hali po sa ibang munisipyo. Abuto na sa rumay kabangang milyon ang naging danyos kang insidente.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa kung ano ang pinunang kang insidente. Medyo dakula po yaon po duman duman po sa stock room, may mga nakatambak na yung transformer. Hindi ko lamang po ma-sure kung perang KBA po ito. Pero ang sabi sa kuya, initial is duwang transformer ang yaon duman. And iba pang machine na ginagamit sa pag-process ng karne. Sa talakang BFP, ini naman ang ikalimang insidente ng kasulungan sa rambulan sa saindang lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Maniba-ibang talento kano bines pigbida sa aktibidad kan BFP Bicol katakod kan Fire Prevention Month. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Nagpatiribayan sa digital arts, poster making, photography, essay writing, spoken poetry, maging sa Battle of the Bands ang mga kabaling Bicolanong estudyante sa katatapos pa sa ng Second Community Relations Week kan BFP Bicol. Sa ginibong regional judging kasuudma, Marso 20, uminangat sa kompetisyon ang spoken poetry ni Maria Jessa Kanabwa National High School sa Camarines Sur, na ipigrepresentar man ang BFP Nabwa. Ay unti-unting nilamon ng apoy na parang walang kahabagan. Gusto kong tumakbo. Inisip ko po talaga yung, for example, yung sa apoy. From the benefits of it hanggang sa yung parang bad effects nito sa atin kapag napabayaan natin. And one thing doon, meron po ako doon na dramatic na parang part. And inisip ko po doon is yung father ko na namatay na last 2020. And picture po yun. Yun po. And sa pang-last na part, bilang parang panapos na. Ayun po. Doon na po ako umano sa mga bumbero. Kasi nakakabilib po talaga sila. Nagkukumahog upang apoy ay may bisan. Sambayan ng nagtutulungan, sunog ay tiyak na maiiwasan. Ang naging tema kan selebrasyon. Sigon kay Senior Inspector Edgar Tanahura Jr., pamayo kan Public Information Unit, Community Relations Section kan BFP. Obheto kan aktibidad na mapararom asin mapakusog panglalo kan kada BFP station sa riyon ang pakikiibanan sa komunidad urog na sa sektor kan Jóvenes. Dugang panitanahura sa paagi kan nasambit na pagtiripon na ibida man kan lambang partisipantes ang saindang kakayanan sa arte. Fire Prevention Month activities, yung ating tinatawag na Community Relations Week or COMRES. So yun na, nagkaroon tayo ng provincial judging ng ating mga activities like spoken poetry, poster making, Battle of the Bands, etc. So ngayon po, pinagpilian po natin yan by province and then karoon tayo ng regional judging. So yan po yung kinakandak natin for now. And on December 30, March 30, yun po yung ating awarding na po doon sa ating mga winners. Mientras tanto, sa Marso 30, sabay sa pagtatapos kan selebrasyon kan Fire Prevention Month, nakatalaan man natawan pagbisto ang mga uminangat sa man iba-ibang pakawat asin kompetisyon kan ahensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!